We have to move. Baruch Hashem. So, um, last week we spoke mostly about the Parashat Shavua and a little bit about Halacha. Today, maybe we'll do it the opposite. I'll say something short about the Parashat Shavua because we had the whole shiur in Wednesday about Parashat Shavua, and mostly will be the Halacha today. So anyhow, we are in Parashat Noach, and as you know, the Noach is going out to the ark because of the flood, because of the Mabul. So there is many rabbis, many that they are explaining that also in our generation we have, and within every generation there is a certain kind of a flood of Mabul. So let's try to understand what is the Mabul of our generation and what is the ark that we can run out from the Mabul. Entonces el rabino va a empezar hoy con un poco acerca de la parashá y dice que estamos en la parashá de Noach. Entonces dice que los rabinos dicen que, bueno, vimos que todo este acontecimiento de la parashá de Noach se lleva a cabo con el evento principal que fue el diluvio. Entonces explica el rabino que los rabinos explican que en cada generación o en la vida personal de cada persona hay como un tipo de diluvio. Entonces va a tratar de explicar qué es este diluvio al que se refiere. So there is it's not one thing. It's not one thing, but I'm going to speak about two kinds of floods, two kinds of mabul. So in the end of the parasha, Hashem says that He is promising that there will not be another mabul, and Chazal is saying it will not be mabul of water, but there will be mabul of devil, of sickness. So in the beginning of all of this pandemic situation, there was few rabbis that they said that this is like a certain kind of mabul. The whole situation with the virus, a certain way, a certain kind of mabul, and the advice of everybody to isolate themselves and to be in the house in a certain way, it is similar to Noach that is going into the ark to save himself from the flood. Entonces, dice el rabino que vemos que al final de la parashá, Hashem hace una promesa de que no va a haber otro diluvio. Y los sabios explican que no va a haber otro diluvio, se refiere a que no va a haber otra destrucción con agua. Sin embargo, dicen los rabinos que va a haber otro de enfermedades. Entonces, dice el rabino que él escuchó a otros rabinos decir que la situación que está pasando ahorita con la pandemia es como un pequeño diluvio, como un pequeño mabul, bueno, no tan pequeño, y que va a explicar como tipo la analogía de lo que fue construir el arca en ese entonces, cómo se podría aplicar para hoy en día. But whoever listened to a few of my classes knows that my way is to take the physical and from there to learn about the spiritual. So instead of speaking about the flood of this pandemic or whatever, I want to take this principle and to use it to explain what is the spiritual root of that. Dice Rabino que los que ya están familiarizados con sus clases se pueden dar cuenta que él le gusta tomar la parte física, material, para aprender de la parte espiritual. Entonces, que el rabino va a hablar de no específicamente la parte física o material de esta diluvio, de esta pandemia, sino que va a explicar la raíz espiritual de esto. So, like there is physical sickness, in the same way, there is spiritual, emotional sickness. That what is the serious spiritual and emotional sickness that I see around me today is the confusion that people are very, very confused. People don't know what is the right thing to do and who to believe and so on and so forth. And this is something that is very, very it is very similar to the physical pandemic.
but that one person is speaking with another person and is bringing is spreading the sickness in of the spiritual. That is, one person is telling another guy about his confusion, and he's making his friend also confused, and so on and so forth. So this is, it spreads like the physical, also the spiritual. Entonces explica el rabino que no solo hay enfermedades o pandemias físicas con las que estamos viendo ahorita, sino que también en un nivel emocional y sentimental. Entonces dice que para él una de las más fuertes es la confusión, que es de lo que sufre mucho la humanidad hoy en día. Entonces explica que también se transmite muy fácilmente entre las personas, porque cuando habla, solamente se requiere que una persona hable con la otra y según lo que hablan, o sea, le transmite su confusión y luego esa persona queda confundida y le transmite la confusión a su círculo y así se va expandiendo como un virus. And I'm sure that each of the people that are listening had experiences like that he felt good with himself and everything was fine, and then his friend called him and told him all kinds of bad news, and then he hang up the phone and he find himself that he's all in confusion and he doesn't know what to do and how to think and what to feel and so on and so forth, because he got a certain message of confusion. He got from the phone call, from the conversation with his friend, a certain message, and he doesn't know how to deal with it. It goes into his system, it messes up the system. So and Bezrat Hashem, he is getting over it, but there is definitely very, very similar situation between those two things. Entonces, dice el rabino que él está muy seguro que a todos nos ha pasado que la persona está llevando un muy buen día, está muy contenta, muy bien, y de repente recibe una llamada de algún amigo, algún conocido, y le da alguna mala noticia, y esta mala noticia lo desequilibra. Entonces dice el rabino que es cuando entra como la confusión a la persona, porque no sabe cómo lidiar con eso, de repente está en un estado de ánimo muy bueno y pasó a un estado en el que no sabe cómo lidiar, no sabe cómo superarlo, que la situación lo pueda superar, pero queda en ese estado de confusión después de esa llamada. So what I'm going to say is something, it seems like something very simple, but it is very, very deep, and it is a way to save yourself from all of this spiritual pandemic that many people are transmitting one to another, which is again, when you think that you're receiving only bad news, with the bad news you're receiving the emotions that are standing behind. When you're speaking with someone and is telling you something that is all kinds of bad things that happened to him or he heard about or whatever, so with it you're receiving a package. So to know how to block this package, it is also we can give another parable for that in the computer world, that you're receiving an email, and if you're opening the email, it might be a virus, and if you don't know like how to protect your computer, if you don't know how to protect your system, so it might mess up your system. It's the same thing. Pues digo el rabino que lo que va a decir es, puede parecer algo muy simple, pero que en realidad es un concepto muy profundo. Y dice que la confusión viene cuando la persona recibe las malas noticias, no es la mala noticia en sí, sino que toda la emoción que viene y toda la energía y toda la espiritualidad que viene detrás de la mala noticia, que es la que afecta a la persona. Entonces el rabino explicaba con una analogía que de las computadoras, que la persona tiene que aprender como que a bloquear el paquete espiritual o emocional que viene detrás de la noticia, y es como cuando la persona recibe un mail, entonces si lo abre, puede que ese mail tenga virus. Bueno, entonces tiene que tener la computadora preparada con antivirus o con todas las precauciones necesarias para que no le vaya a afectar el sistema. Asimismo funcionaría en el tema de esta pandemia espiritual de la que habla el rabino.
So the spiritual idea of isolating yourself, like it is within the pandemic, within the physical, in a certain way, it is the same thing also in the spiritual. That you need to have a private space that you don't let anyone to go into within yourself. And when you know how to bring yourself into your inner space that is within your heart, and you don't let those bad news to come in to that private space, you're isolating your inner being. So then you have the center part, the important part of your being that is protected. That all of the problems that there is outside, they don't have a way to come in. So the big challenge is how to create and how to use this inner space that is within you. Explica el rabino que así como vemos con la pandemia que se está viviendo ahorita, que una forma de prevenirla es a través de aislarse, que la persona se aísle, no tenga contacto con otras personas para que no se contagie. Dice que asimismo la persona tiene que crear dentro de su persona, dentro de sí mismo, un lugar en donde no deja entrar a nadie, o sea, que no deja que nada le penetre, y es un lugar donde está él con él mismo y siempre es como su safe place, como su lugar a salvo dentro de su pensamiento, dentro de su ser, y que el reto es cómo crear este lugar que sea a prueba de todo. So the answer is that this is the whole idea of the meditation that I'm teaching. When you are practicing those meditation, you are building within yourself inner space. And like within the physical, if you want to build yourself a house, so it takes time until you're managing to build a house, it takes time. Also within the spiritual realm, also within the Jewish meditation, it takes time to build up. It's not something that the first time you are trying to do the Kabbalistic meditation, all of a sudden you are fully protected. To build those walls within you, to have your private space that you are protected within that, it takes time to build it. But if you are practicing this every day and you are determined, you know what you're doing, you have the right guidance. So with the help of Hashem, you are able to build yourself protecting walls and space that will be protected. And whenever you want, you can go into that space, and then all of those things that are in the world will not affect you. Entonces, explica el rabino que la forma de resolver este reto, cómo crear el espacio interior, es a través de todo lo que está enseñando él y que es su objetivo a través de las meditaciones que él enseña. Entonces, él explica que es como construir una casa, que no se construye de un día a otro, sino que requiere trabajo, requiere esfuerzo y requiere práctica para que se puedan empezar a construir estas paredes que van a separar a la persona, a proteger más bien a la persona de todas estas malas energías o de esta negatividad. Entonces el rabino explica que no es que la persona vaya a meditar una vez y ya se vaya a cubrir y vaya a estar 100% cubierto y que vaya a hacer ya, o sea, un nivel muy grande, sino que tiene que ir poco a poco, tiene que ser constante y dedicado y ir aprendiendo todo lo que nos va enseñando. And you have to understand that, again, the physical and the spiritual are connected. So when someone have the within the spiritual and emotional realms that is affected from the plague that is around, so chas v'shalom, it can manifest itself also within the physical, that also his physical body will get sick. And many people, that what happens to them, that they are receiving so much bad news and they are becoming to be in such a confusion. So it is also affecting their physical body and they become to be sick. So what I'm saying now is not something that is for some people, they feel identified with their physical body, and they think, what does it mean, these spiritual things, these spiritual concepts? But it is affecting one another. Whenever someone has spiritual sickness, it comes down, chas v'shalom, it might come down to the emotional realm and get to the physical realm and to make the person sick.
And I'm sure that in a certain way, we can say that most of the people that they dying in the world today and generally is something that was spiritual, and it manifests itself as physical. So when we know how to protect our spiritual being, we are also protecting our physical health. Les explica el rabino que tenemos que entender que siempre hay una conexión entre lo espiritual y lo material. Entonces dice el rabino que cuando una persona recibe muchas malas noticias, empieza a entrar le llega como un paquete espiritual negativo. Después eso se baja al estado de ánimo, a las emociones, y termina en una enfermedad. Entonces dice el rabino que alguna persona se puede sentir mal físicamente, y dice, yo que me interesan a mí esos conceptos espirituales, no tiene nada que ver, pero sí, dice el rabino que la raíz de todo de lo que se manifiesta físicamente viene de la parte espiritual. Entonces, dice el rabino que las personas que se mueren hoy en día, bueno, que se mueren, regularmente la raíz de lo que causó su muerte es una enfermedad espiritual o una negatividad espiritual que se fue transformando hasta que llegó a la parte física. Entonces vemos que hay esa conexión entre lo físico y lo espiritual. So obviously there is a lot of teachings that that's what I'm generally trying to do. This is basically all of my project of giving over those teachings of how to build your inner being, how to build your inner space, how to use it to connect to Hashem, how to use it for your prayer, for your study, for all your life. So it's not something that I'm going to give like right now, right here in 1 second, but the principles are there. Whoever is listening to those classes and is applying them, so slowly, that's what happens. He's building himself those protections. But to give something short for today, that whoever were not listening until now, or not putting intention out right until now. So even just the parable that I gave, that you have, if you believe that there is a reality like that within yourself there is inner space, and you have a possibility to go into that inner space and to be protected, just this parable, to meditate on this parable, is also a kind of protection that will also give you a certain amount of protection. As much as you practice and you add more of the principles that I'm teaching, you are building the protection that it will be stronger and more effective. But even just to contemplate about this concept that I was speaking today, just that is also a certain level of protection. Dice el rabino que su objetivo general con todos sus proyectos y todo lo que está transmitiendo en sus clases, en sus enseñanzas, es transmitir a la gente cómo crear este espacio interior y para llegar a tener una protección de todo esto malo de lo que se venía hablando. Y que las personas que lo van siguiendo o que tienen la posibilidad de ver sus clases y todo, van viendo que poco a poco, con todo lo que él va enseñando, con todo el material que ha dado, se va creando este espacio dentro de la persona y se va protegiendo y va creciendo la persona. El rabino dice que no nos puede dar ahorita, en este momento, en un segundo, la técnica de crear las protecciones, porque como lo dijo ya, es un proceso que lleva tiempo, dedicación y estudio, pero nos dijo que nos puede dar un como tip. Dice que el simple hecho de que la persona sepa que dentro de ella misma está un espacio interior en el cual puede crear toda esta fortaleza, todo este bloqueo en contra de toda la negatividad espiritual y emocional, ya es un paso. El simple hecho de estar consciente y contemplar en que la persona tiene como ese refugio dentro de sí mismo, ya es un paso que empieza a generar protección. Y ya poco a poco se le va agregando muchas más cosas, como decía el rabino. El objetivo es crear este espacio donde uno pueda ir dentro de uno mismo para poder conectar mejor con Hashem, que es la meta principal, para conectar en el estudio, para conectar en todo lo que uno hace. Entonces, el simple hecho de estar consciente y saber que de este concepto, contemplar, meditar en este concepto, empieza a crear
dentro de nosotros mismos esa idea y por consecuencia se empieza a crear esta como fortaleza, esta barrera en contra de la negatividad. So the last point, the last point about for this part of the class is that what is the walls that are protecting your inner space? The walls is the expansion of the light of Hashem. The walls is the manifestation, the result of your Torah learning. The walls is the words that you're saying when you are praying. All of those things, this is what building the walls. This is what protecting you. If so, as much as you're establishing more the relationship, your relationship with Hashem, and you have more strength in your faith, in your relationship with Hashem, you put your trust in Hashem, and you're learning more, and you have more intention when you're learning, and you give more value to the Torah and to Hashem. This is what makes the walls to be stronger, that you will have more protection. Pues el rabino, como último punto de la clase, hace la pregunta que después responde, que es ¿qué se refiere con estas paredes protectoras o qué son en realidad estas paredes protectoras? Y explica el rabino que son la expansión de la luz de Hashem en nosotros. Y cómo uno logra hacerlas más grandes o fortalecerlas, eso es a través del estudio de la Torah de la persona y a través de las palabras que salen de su boca cuando está rezando. Entonces dice el rabino que la persona, entre más importancia, entre más concentración le dé a su estudio, le dé a su rezo, más mejores resultados va a haber en la fortificación de estas barreras y por consiguiente también va a tener una expansión de la luz de Hashem más grande en su vida que se ve como en la analogía que estamos llevando, como estas barreras que nos protegen de la negatividad. So that was about Parashat Shavua. I said it will be short, but Hashem gave me the inspiration to explain it in more details than what I was planning. So it took a little bit more time, so we don't have so much time for the halacha part. But I want to speak in the halacha part. We spoke about Hamotzi last week, and after you say Hamotzi, so then you have the whole meal, right? So there is many people that I want to speak about what is the concept of Oneg Shabbos. When like the idea of eating good food in Shabbos, it's because we have a principle that we have to have pleasure in Shabbos, right? The Oneg Shabbos. So what is it, where it's coming from, and what is the definition? Dijo el rabino que esto fue todo de la parashá, que tenía pensado hacerlo un poco más corto, pero Hashem le dio inspiración de alargarse un poco más. Y pasó a la parte de la halajá, en la que la semana pasada nos quedamos en Hamotzi. Y esta semana el rabino quiere hablar del concepto de Oneg Shabbos, Oneg Shabbat, que se puede traducir como el disfrute o el placer de Shabbat. Y por eso la importancia de comer comida rica, de disfrutarlo, porque está este concepto de Oneg Shabbos. So, first of all, there is an argument if Oneg Shabbos is the Oraita or the Rabbanan. We learn it from Pasuk, from the Nevi'im. It's not something that we have a clear Pasuk in the Torah for that. The Pasuk is coming from the Navi. But anyhow, the Gemara in Masechet Shabbat is saying, Bema me'ango, what is the Oneg Shabbos? What is the pleasure in Shabbos? So the Gemara is giving example. It says big fishes, heads of garlic, and a stew of spinach. This is 3 examples that the Gemara is giving. And Rabbi Akiva says, Afilu shelek v'u mezono, even if he's just cooking vegetables, and that's what he's doing for Shabbos, he's doing Oneg Shabbos. So I want to explain those two sides with the help of Hashem. Entonces, explicó el rabino que este concepto de Oneg Shabbat no tenemos una fuente clara en la Torah, sino que se aprende más bien de un verso de los profetas, y trajo una Gemara en el Tratado de Shabbat, en el que la Gemara pregunta a qué se refiere este concepto de disfrute, de placer de Shabbat. Entonces la Gemara contesta y dice que es comer cabezas de ajo, pescados grandes y un guisado de espinaca. Y luego viene Rabbi Akiva y dice, aunque la persona esté comiendo vegetales cocidos,
Si lo hizo para Shabbat, esto también se considera Oneg Shabbat. Entonces, el rabino va a explicar estos dos lados de la Gemara. So, first of all, you have to understand that the side of the Gemara that you have to have a big fish and heads of garlic and a stew of spinach. Obviously, it doesn't have to be those foods. Okay, if somebody wants to have those foods, no problem. But it doesn't have to be those foods. It means foods that are important, something that is important and special. Yeah. So usually people in the middle of the week they don't want to spend the money on big fish. They are satisfied with small fish, but to have something special for Shabbat, so to buy like big fish, something that is not the regular, something that is more than the regular, so to buy something special that you like for Shabbat, that will be on Shabbat. Okay, this is one side. So usually the Mishnah Berurah is also already brings that for most of the people. What they understand is something special is meat and wine. So why the Gemara didn't say meat and wine? The Gemara said like those things. Okay, it needs observation. But the Mishnah Berurah already brings that most of the people they have pleasure and they feel special when they have like meat and wine. But it is something personal. Whatever makes you good feeling that you have a special and good meal, that will be your Oneg Shabbat. Para explicar el primer lado de la Gemara que habla de la cabeza de ajo, el guisado de espinacas y un pescado grande, Rabino dice que no necesariamente tiene que ser esos platillos, sino que es algo personal. El punto ahí es algo que la persona disfrute y que sea diferente a lo de la semana, que tenga obviamente un mayor valor. Por ejemplo, si en la semana comen un pescado más pequeño, para Shabbat que sea algo más grande. Entonces, que eso es algo personal. El rabino también dice que ya la Mishnah Berurah dice que lo que la gente acostumbra a tener como Oneg Shabbat es vino y carne. Que eso es lo que le causa satisfacción, placer, alegría a la persona. Que la pregunta es por qué la Gemara no mencionó vino y carne, pero que eso necesita observación, no lo explicó. Sin embargo, el punto ahí es que es algo personal. Lo que la persona le causa placer, le causa gusto en Shabbat, a eso es a lo que se refiere este primer lado de la Gemara. So there is a big question of if it is permitted to take a loan when somebody doesn't have money to spend to have nice meal for Shabbat. Is it permitted to take a loan for that purpose? So there is a lot of laws about taking loans, when it is permitted, when it's not permitted. So I cannot cover the subject matter in few minutes because it is a very big subject matter. But I want to refer to that because I know that many people today, they are in a situation that they hardly have money and they cannot make the special meal for Shabbat. So what do you do in a situation like that? That Shabbat is coming and you want to make something special, but you don't have money in your pocket. Les dice el rabino que hay un tema de discusión entre los sabios, que si está permitido pedir dinero prestado para comprar comida para Shabbat. Dice el rabino que es un tema muy complicado. Hay leyes de cuándo se tiene que pedir, cuándo no se tiene que pedir, cuándo se puede, cuándo no se puede pedir dinero prestado, y que no lo va a explicar ahorita, pero no hay tiempo suficiente. Sin embargo, que trajo este concepto para explicar que hay muchas personas que no tienen la situación económica, la posibilidad económica para poder comprar lo que en verdad ellos quisieran para Shabbat. Entonces, cuando la persona se encuentra en una situación complicada económicamente, ¿qué es lo que se podría hacer para Shabbat y no perder este concepto del disfrute de Shabbat? So first of all, I want to give blessing for everybody, that everybody will have enough money to spend on Shabbat and to have nice meals in Shabbat and to have all the pleasure that they want to have in Shabbat. That's the first thing. Pero lo primero que dice el rabino que nos quiere mandar una bendición de que todos nosotros tengamos el dinero suficiente para comprar lo que queramos para Shabbat y que tengamos cosas bonitas y que el dinero no sea un obstáculo para poder adquirir todo eso. And with that, I want to give you a tip that when you're praying for Parnasah,
it's good to spell out and to say out to Hashem why you need the money. So if you're saying, Hashem, I need money to be able to have a nice Shabbat, to perform the mitzvah of Oneg Shabbos, so this is a good reason. You're saying a good reason why you need money. So when people are praying just for parnasah and they don't know exactly why they need money, just they know that they need money, but so they don't have a specific goal of what when they're speaking to Hashem. So it is less effective when you're saying out that I need the money for, and you're saying good reasons of what you're going to use the money for. So this is giving you an extra benefit that the prayer will be accepted and Hashem will give you Bezrat Hashem what you're asking for. Entonces, como, entre paréntesis, el rabino nos da un tip que cuando la persona está rezando por parnasá, es bueno que la persona articule y diga por qué quiere la parnasá y cuál es el objetivo del que vas a usar el dinero. Por ejemplo, si la persona le dice, necesito parnasá para tener una mesa bonita en Shabbat, mucha comida, un manjar, entonces a que la persona diga, necesito parnasá, pero no tiene una meta, no tiene un objetivo para el cual va a ser, nomás dice, necesito parnasá, porque pues todos necesitan dinero, pero pues realmente no tiene objetivos para eso, solo pide por pedir, entonces no tiene la misma eficacia. Pues dice el rabino que si uno especifica la meta para la cual va a usar el dinero y es una meta obviamente buena y correcta, entonces eso le genera méritos y beneficios para que su rezo sea aceptado. So now there is a concept that is brought down in the Mishnah Berurah that Chazal is saying in the Gemara, Banai lavu alai v'ani porea. There's a promise that Hashem is giving. It's brought down in the Gemara, in the Mishnah Berurah, that Hashem is saying, my children, you can take loans for Shabbat, for Yom Tov, for learning Torah. If you don't have the money, you can take a loan, and I will pay the loan for you. There is a principle like that, okay? But it doesn't mean that there's no limit for how much a person should take a loan. Yeah, if somebody he doesn't have wine for Shabbat, so he hears this idea, so he's taking a loan of $500 and he's buying the best wine in the shop that is like $500. That's I think that it's missing the point. The idea is that to have the nice Shabbat, you don't have to have the most expensive things. Whatever it is that you feel that you need, that if you don't have that, you feel that you're lacking in Shabbat. So those things that you need, this is like for you, this is what you need for Shabbat. So for that, you have the permission to take a loan, and you have a promise that Hashem will pay you the loan. Hashem will send you the money for that. Entonces, la Mishnah Berurah trae un principio que dice que está permitido pedir dinero para Shabbat, para Yom Tov y para estudiar Torah, pedir prestado dinero. Y que la promesa es que Hashem va a darle a la persona el dinero para poder cumplir con ese préstamo. Sin embargo, explica el rabino un punto muy importante que es dentro de un límite y dentro de lo realista. Por ejemplo, el rabino dio el ejemplo de la situación que la persona quiere vino en Shabbat y pide un préstamo y va y compra el vino más caro de la tienda, un vino de $500, un vino $1,000, no sé, un vino muy caro. Entonces dice el rabino que realmente no es como el punto, sino que uno tiene que ser realista, tiene que ser inteligente y tener balance, y entonces tiene que ser muy honesto, dice el rabino, que si la persona va a pedir, está en esa situación de pedir prestado dinero, tiene que utilizarlo para cosas en las que la persona sienta, porque es una cosa individual, la persona sienta que en verdad le hace falta y que en verdad es una necesidad para esa persona para que sienta el disfrute de Shabbat. O sea, que a través de esa cosa que tiene que comprar o esa comida, esa bebida, lo va a disfrutar muchísimo. Entonces ahí es cuando aplica la promesa de que Hashem va a respaldar el pago. Pues si es nada más para comprar cosas caras, por tener cosas caras, entonces no es el punto, explica el rabino. So, whenever we're speaking about taking a loan, it have to follow the laws of how to take a loan. And that means that if you're taking the loan from someone that is Jewish, you are Jewish, and you're taking a loan from someone that is Jewish, you have a prohibition of ribit, of interest. You cannot take two people that are Jewish cannot take loan one from another with the
interest. And there is a concept that is called the teriska, that is in a certain way permitting an interest, but that subject, it's very, very complicated. I'm not going to speak about it now. So let's make it simple. There is a prohibition of interest. So if you're taking the loan from Jewish person, it must be with no interest. Okay. And the whole subject of interest is a very big subject. We can discuss only that like 100 hours. It's very complicated subject matter. But just to have the idea, if you're taking the loan from someone Jewish, don't take it with interest. Now, the big thing today is to taking loans from the bank, that people are taking money from the bank with credit that when they don't have money. So then the question is, can you make sure that the owner of the bank or the shareholders of the bank, they are not Jewish? Because if they are Jewish, you have a problem, because the bank is taking in interest. That's what keeps the bank going. So whenever you have the owners of the bank that are Jewish, it's a big problem to take credit for the bank. So it's better, if it's possible, to find between the people of the community. There is a concept that is called gmach, gmilut chasadim. In Israel, you have many gmach like that are giving loans without interest, because people need loans, and you cannot take loan with interest. So if it's possible for every community to set up a gmach that people will be able to take loans from the gmach without interest, it is very, very important. It's a big mitzvah. Entonces dice el rabino que si la persona va a pedir un préstamo, tiene que hacerlo dentro del marco de la ley de la halajá para pedir préstamo. Entonces dice el rabino que si la persona que va a pedir el préstamo es judía y le va a pedir dinero prestado a otro judío, está prohibido prestar con intereses. O sea, hay dos prohibiciones ahí. La persona no puede recibir dinero con interés, que le van a cobrar interés, y la persona no puede prestar dinero cobrando interés. Entonces, el rabino habló que hay una como permisión que hay complicada que se llama teriská, pero que no va a explicar eso, porque dice que todo el tema del interés es un tema muy complicado, que podríamos hablar 100 horas de eso, de tan complejo que es. Sin embargo, que la persona tiene que tener mucho cuidado en que si la persona es judía y le va a pedir dinero a otro judío, que no haya intereses involucrados. Luego mencionó otro problema, es que la persona luego va a buscar préstamos al banco. Entonces la persona se tiene que asegurar que en el banco, el dueño del banco no sea judío, o que de los accionistas mayoritarios o accionistas no sean judíos, porque entonces entra en el mismo problema, porque el banco siempre cobra interés, es lo que lo mantiene a flote. Entonces, el rabino recomendó que lo mejor es buscar dentro de la comunidad de alguien que le preste dinero y que también se esté consciente que no se presta interés. Y hay un concepto que se llama gemach, que hay muchos en Israel, aquí en México también, supongo que en otros países igual. Es como un lugar, como un lugar, como fundación, por decirlo así, en el que prestan dinero sin interés, porque pues se sabe que hay gente que tiene la necesidad. Entonces, ir a un gemach, conseguir el dinero ahí sin interés y pagarlo ahí. Entonces, dice Rabino que hay que tener cuidado con lo de los intereses. Okay. Actually, I basically finished my time and I have to go now. I want to answer questions, but I don't want to pressure myself with the like what I need to do now. So what I suggest, I leave the meeting and I leave it on, so people are able to ask you questions, Yuda, and you can write down the questions and pass it to me, or by voice message or by text. And after that, when I'm coming back, so then I will be able to answer that again, or with voice or with text in the WhatsApp group. Is that okay? Yes, okay. Okay. So I will just say bracha, and then I leave, and you can translate both of those things to them. Okay. So thank you very much for listening. Shabbat Shalom U'Mevorach for everybody. A lot of blessings for all of those things that we're speaking about, to have spiritual health, emotional health, physical health, to have all the parnasah that you need to be able to have the best Shabbat experience that is possible. And whenever you feel that you're missing something, you can always
contemplate about your relationship with Hashem, which is your spiritual being. So even if there is something missing in the physical, you put your trust in your spiritual connection, and you have this experience, and that can be applied also as Oneg Shabbat. I want to say that if whoever is able to write down the text of those classes, all the classes that we did, this class and other classes, to write it in English, write it in Spanish, that I will be able to post it in the website, I'll be very happy. I want to be able to have that text also in text, those classes if possible. So whoever is deciding to do that, I'm already giving my blessing that this person will have a lot of hatzlacha and bracha in all what he's doing. And thank you for Yuda for the translation. And Bezrat Hashem, everybody, Shabbat Shalom U'Vorach. Bracha v'atzlacha. Toda rabba. Amén, amén, toda rabba. Shabbat Shalom. Muchas gracias. Entonces, dijo el rabino que tiene que terminar, se tiene que ir, pero que le gustaría que pues, haber podido responder las preguntas, sino que va a dejar la sesión abierta para que escriban las preguntas en el chat y yo las voy a copiar, se las voy a mandar a él y él las va a contestar en el grupo de WhatsApp y ya ahí les ayudamos a traducir las respuestas de las preguntas que tengan. Entonces, si tienen preguntas, las pueden escribir aquí en el chat y ya yo se las hago llegar al rabino. Y también nos dio su bendición, que tengamos un Shabbat Shalom, que tengamos todas las bendiciones que aplicadas de todo lo que aprendimos en esta clase, que tengamos salud, que tengamos parnasá, que tengamos una experiencia de Shabbat agradable. Y también mencionó el rabino que está buscando a alguien que estas clases las transcriban, o ya sea en inglés o en español. Entonces, que si hay una persona que esté dispuesta y quiera hacer las transcripciones en texto de esta clase y las anteriores, que es una gran ayuda porque el rabino quiere hacer artículos escritos de estas clases, entonces necesita a alguien que le ayude a hacer las transcripciones. Y que para la persona que vaya a hacer, ya desde ahorita mandó su bendición para esa persona. Entonces, si alguien tiene preguntas, voy a estar aquí como unos minutos para que las pongan en el chat y ya. Bueno, parece que no hay preguntas, entonces vamos a terminar la reunión. Shabbat Shalom a todos. Si sí tienen alguna pregunta, pues me escriben me pueden escribir en WhatsApp y ahí yo se la voy a llevar al rabino. Muchas gracias a todos.